Setór privadu rekomenda ba governu kria kondisaun iha fatin turizmu sira hodi atrai turista. Iha diskusaun entre setór privadu ho governu liuhusi Fórum Investimentu tinan 2025 ba loron daruak, setór privadu sira preokupa ho fatin turizmu sira iha rai-laran, liuliu iha munisípiu sira ne'ebé to'o agora balun governu seidauk kria kondisaun. Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu governu atu tau atensaun ba fatin turizmu sira iha munisípiu sira, nune'e bele atrai turista sira, no mós atu solusiona problema estatutu rai ne'ebé sai problema ba investór sira atu halo investimentu. Ita presiza kria kondisaun ne'ebé mak di'ak iha munisípiu, agora tanba ita haree ita-nia turista la'ós de'it husi rai-liur. Ita nu'udar timoroan mós bele sai turista ba ita-nia rai-laran. Entaun mekanizmu saida mak ami atu hakarak sujeste ba governu? Tanba ho tema ne'ebé mak agora daudaun halo asaun. Presiza asaun. Entaun, iha ne'e mós ami iha planu atu halo investimentu ida kona-ba housing. Housing ne'ebé mak integradu. Tanba ita ko'alia mós kona-ba polítika governu ne'ebé mak iha mundiál kona-ba enerjia renovavel. Ne'e mak ha'u presiza apoiu husi governu kona-ba rai. Tanba banku, ami ko'alia tiha ona ho BNCTL mós, banku prontu atu apoiu. Karik iha investimentu ne'e la'o, maibé rai mak to'o dezde tinan 10, momentu uluk tinan kotuk ba atu halo investimentu turizmu. Ita hotu hatene katak ita-nia nasaun ne'e furak tebetebes ho buat hotu ne'ebé iha, i agora ita-nia nonu governu prepara ona dehan be, ita tanba iha turizmu ne'ebé mak ita presiza investe, tanba ami-nia kompañia mós prepara ona atu investe iha Suai, no iha parte Lorosa'e, ami-nia rai Viqueque, ami-nia dezeñu mós agora tama iha Obras Públikas. Oportunidade boot tebetebes hanesan iha munisípiu atu buka han produtu lokál mós susar. Ida-ne'e, ha'u hatene buat hotu ne'e susar iha buat barak. Aluga kareta mós karu tebetebes. Sein kondutór, ita presiza 200 dólar kada dia. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente hateten, atu dezenvolve setór turizmu presiza kooperasaun entre governu ho setór privadu. Primeiru, ita hotu konsiente katak atu dezenvolve turizmu ne'e la depende ba governu de'it. Se ita-boot sira konkorda, pergunta ne'e katak setór privadu mós iha responsabilidade hanesan mós governu, mas buat ne'e tenke la'o hamutuk, i liuliu ita mós espera ke ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu hanesan Banku Mundiál, ho sira seluk tan, embaixada sira, katak ita sei hamutuk kontinua hala'o atividade diálogu ida-ne'e, ho forma seluk. Agora, ita-nia tema ohin, tempu ba asaun, time for action. Kapás liu kuandu ita-boot sira temi mós buat ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé fó impaktu boot i presiza tebetebes fó atensaun, liuliu ba iha fasilidade, nune'e mós iha seguransa ne'ebé mak ohin temi ona. Tanba ohin loron, agora 2023, 24, ema mai volta de hamutuk 21 mil, 26 mil, i nune'e mós kontribui mais ou menos 8 milhões ou 27 milhões. Fórum Investimentu tinan 2025 sei la'o durante loron tolu, husi loron 25 to'o loron 27, iha Sentru Konvensaun Dili, hodi halibur emprezáriu lokál, peritu internasionál sira, no mós parseiru dezenvolvimentu sira, hodi fahe no diskute asuntu sira hanesan polítika no estratéjia turizmu no rede investimentu turizmu, hodi atrai investór sira, tanba setór turizmu nu'udar pilár importante ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Lamberto da Silva, GMN.